Town Breakfast ku 104.1 the pumping Peter Fergus yathi last month manginaye wangijabulisa ngalenye indlela ke la wathi simfonele bawethu imtshela ukuthi siyamthanda acelela ama present ngeFathers Day ngoba bekacelela yena manje ngifuna kubona ke ngoba kuphelile lokho kuphelile la akuna Father's Day usuthi awenda kanjani ke la ngicela nduba ngomngele lamsakadweni kunjani. Sawubona mnumzane nibingelele nabalandeli bakho nabalaleli bakho eBCR FM ninjani kodwa siyaphila mina ngiyawenda umsebenzi wami baba ngiyamthanza ngiyamfonela nesakwenda lesifuna kwende manje kuphelile bonke lobutsotsi lo ubuqala nikumfonela ubaba ngoba ngathi sekuyinto enkulu la kuwena angikhuluma ngawe mina ukuthi bengikufonela ukuba bethi yakucinisile into lekhulu nalamhla ngikufonele nethi ngifuna babone ukuthi bengingagcini lela langa nethi ngokucela ama present ngesityle so namhla uthini ke ngoba iphelile indzaba yababe namhla usiphetheleni sesiphothula njena iJuly nokuthi abaningi bekuyiJuly month bekubonga izinto bekuphiwa abantu bekuyimandela month nani kodwa namhlanje bengifuna ukukhuluma ngenyanga elandelayo which is the August month and the August month iba iwomen's month eyomama namhlanje ngifuna ukuthi omama firstly abazi ukuthi sibathanda kangakanani bona ke nje omama siyabathanda yabo and kodwa omama sibathanda kanjena sifuna futhi bazi ukuthi badlala iphi indima emndenini badlala iphi indima emphakathini emndenini ke bayisisekelo somndeni kale kuthi ubaba uyinhloko yomndeni kodwa umama uyisekelo uma ukwazi ukwakha indlu she is the foundation of the house if ihouse ingena foundation eqinile leyo ndlu leyo ayiqini mekufika ivunguvungu iyawa phansi uyangizwa nguba kahle number 2 omama ke ba nature banakekela yiba abantu ukuthi ulimele uyagula uphethwe iqolo ufuna ukurajwa lapha nani yibo futhi omama abanakekelayo emndenini omama ke phinde futhi bezosikhuthaza alikho izwi elikhuthaza njengezwi likamama ethi ngani yami ngiyabhilivela kuwena qhubeka nalento othi ufuna ukuyenza ngani yami ngicabanga ukuthi anginawo amandla kodwa azame sibone ukuthi sokwenze njani ilokho osikufunayo omama besi-encourage uma ngithi omama ngisho umuntu oyi-woman that's why ngifaka under women's month angisho ukuthi mothers ngithi women wonke nje umuntu lomsikati ngikuva kahle yes number 3 uma ke bephinde futhi besimotivate as much as besi-encourage basimotivate basikhuthaza ukuthi hayibo uyakhumbula ukuthi ubutheni ekukhumbuze imigomo remember abantu bebeno New Year's resolution omama yibo futhi abaphinde bekukhuthaza bethi hayibo baba wawuthena kuzothi kushaya isikhathi esithize subekile i1 room ukuthi kwenzakaleni usuke kumotivate lo muntu usuke ngakudiscourage usuke ethi hayibo baba khuphula amasokisi phela wawuthe you understand mase futhi omama or nithena basikade bephinde futhi becultivate ukucultivate ke ukusharpena izinto zala ekhaya if ukukhulwa ngesiko omama are the first one to say baba khumbula phela ukuthi inyanga ezayo kuzofanele ukuthi sihlabe baba kuzofanele ukuthi ngemthandazweni ngomhla kabani yibo labo baba ba cultivate lelo culture emndenini yabona ngizakhuluma ngomndeni la maso baba ke kube yibona futhi abakha ilegacy remember omama ubanikeza iseed bona bekunikeze ingane so ilegacy yakhiwa ubani umama uyu mama ozothi umthetho wala ekhaya uthi igate ngo6 alivalwa ubunga kwezi ngizotshela ubaba wakho ukuthi usuphula umthetho wala ekhaya you understand so ba build a legacy la ekhaya uthi kuthi umama uyathetha cha uthetha because wathi efike emshadweni washayela umthetho ukuthi la ekhaya kuphilwa kanje la ekhaya umthetho kanje if kuukuthi ngesonto kuyiwe esontweni if kuumthetho la ekhaya ngeke uzumjikise lo mama uzolivusa noma uthi ma ngiyagula ethi hey iye esontweni la uzogulela la esubuye esontweni you understand usho kuvuka kusayile igceke la ekhaya kwenziwe yonke into okuklinwe ngomgqibelo uzokwenza lokho ngoba la ekhaya umthetho wakhona ukuthi so it's a legacy into ukuthi iqhubeke noma usengasekho kufanele ukuthi yenzeke number 5 uyaprotector umndeni
umama uhlala phansi kwezinto zala ekhaya njengesikhukhukazi ehlale protect izinto zala ekhaya akahambe neka emahlazo in public ukuthi wonke umuntu akazi ukuthi la ekhaya mhlambe akunashukela or la ekhaya kunjani njani uyakwazi ukuthi efihle kumakhelwane ecele kahle naye mhlambe ekhulume nabanye ukuthi hey nimbona nje cha protect umndeni wakhe akugcina ke uyakwazi futhi ukwandisa to multiply umama ungamnikeza into encane engaka ishebe uthi asikho ubole ukwazi ukuthi abantu aba6 bedle yeah nayo naso lesiphiwo saJesu sokwanzisa la lokucala lokucala engakho kubaluleke kakhulu banokuthi abasicathanisa ngathi kumbe ngilendo yefeminism le lokuthi bakwaze bomake mabathi bobabethe inhloko bekungathi kude irole uthi wena sekelo ukhona make yathi lelinye langa babekisa ukuthi make ufana nenzamo ukuthi le nhloko without inzamo ayinogucuka le ayina direction not kusayikho ikhona irole yamake bangabuki lokuthi bathi babe inhloko bese benanga simake akekho yena lenzamo le makude yona lokusho ukuthi akunanhloko kahle mina I go deeper mina on lezo abayibekisana ethi intamo mina ngisho ukuthi umama intamo ubaba inhloko uyintamo futhi kodwa umama uyi-spinal cord umgogodla omzimba umgogodla emzimbeni umgogodla awukwazi ukuhlala usukume uhambe ugijime singekho otherwise ngabe uhlezi phansi uhamba ngenqola ayibona Spinal cord yikho ngithi isisekelo awukwazi ukwenza enye into la ekhaya isisekelo sikaqinile ispinal cord sathinteka nodokotela mewune accident bafike behlole kuqala nje abathinta ikhanda livuza liligqemekile kanje bafike bethinta ispinal cord bethi sithinteka nganisona bekuthinteke sona lo muntu lona usesimthetha mhlawumbe ukuthi udisable osesimthatha ukuthi ucritical ngenye indlela so uma banale nerve system baphethe nerve system yefamily yonke Yathi uvetena lenye into le emqoka le motivation la lokuthi make motivational speaker angakubaleli maphutha kuthi wena uhluleke kwenta lokho nalokho instead mawuqhamuka wena mhlambe emsebenzini noma so ne stress uyakukhumbula uthela ungathathi le mali yemabhiyeni phela wena kunento uthi ufuna kwakha le room lapha yes ngiyakubona une stress awona uma ungastressela ngala ke investing kulendlu utoba nayo ngoba wena ntaba bese uyonatha le uthi sibangele inkinga not ukuthi akubangele letinye inkinga akakukhumbuta akakubaleli machubo yena instead uyamotivate because lela uchamuka khona ngaphandle akuna motivation nguye le motivation yakho even neBhayibheli liyasho ukuthi ulimi luyakha lulimi futhi luyabulala yikho sithi abamotivate ibona abantu abasimotivateayo ibona abantu indodo engathi nje mhlawumbe ake ngithi uthenge iTV encane ekade ningenayo la endlini encane mhlawumbe ublack and white ubonga uzumthakazelela utawo Nkosi yami dube nzwakele hawu Nkosi yami kuyini mina la ekhaya hawu indoda yami yaze yasebenza hey uyifutha le ndoda uyifuthe ithi hayi mina ngizolanda iplasma mina ngizolanda iplasma ungazi mina ungazi because umakhile wamotivate awushonga ukuthi bani kodwa sabuka le TV engenamakhala you understand uyamdiscourage ke lapho kodwa uma ubonga ngenhliziyo uzukiye kodwa ubonga isonke ingane encane unconcoze hayi ubaba khona uthi hayi yazi nomama encourage namhlanje ngokuphuma impela ngiyosebenza ngiyophuma ngiyofuna lo msebenzi ngizophuma ngiyolwa leli tender leli lempela la ngizolisebenza kuze la endlini ngibuya neplasma ngiyayifaka la endlini ngenxa ukuthi unconcozile nje wabonga wathi awu baba ngiyabonga wamotivate le ngijabulisile lengingavala ngayo ngoba ukhulumele nama kwelikhaya kusinasekhaya irole yakhe etuke ebantwana ke nguye lo shasicathulo because nguye lo hlale akhona lo wathi ukuthi kwendekani ngajajuliswa ngilelinye ilanga lomnyema ke la amfundisi wakutshela lo mntwana ke ukuthi mina Jesu ngiyamkhumula ngimbeke phansi mina mase ngifuna kudila nawe hayibona yathi hey ngimbeka phansi mina mase ngifuna kudila nawe silokusho ukuthi ekhaya akufuni kumoshakala kunamake because anibaba uhlala yeke osebenzana mara make nguye lo sala abuka yonke lento la lo mntwana akufuna phambuke akhona unemvumo uzubekisena ukwanzisa ukuthi babe just ufike alethe inhlanyelo but uthi mawubuka mase sivuna lokunyendi labantwana so ngibo bomake la kufune futhi kulensimi yama sesivunile baphindze banakekele lezivuno sabo lesidle uma ingane ingaphandle ihlonipha uzwa kuthiwa
akutshela ubani ubaba wakho. Yeah, Uma futhi ingahloniphi kuthiwa uzalwa ubani wena, yeah. yabo. Kanti basuke bebuka ukuthi ubaba wakho wayishaya nenhlanyelo kuma wakho ukuze uma wakho akukhulisa. Akubuza ukuthi ubani uma wakho wena, cha, buza ubaba wakho because uyena oshaya umthetho, umama kade ukuthi lo mthetho awu-implement. You understand? Ukuva la ku Big Town Breakfast but uyakufuna ukuthi ude kakhe uyakufuna mhlambe matoshada la ngafuna ukuthi uyale nebantwana bakhulungise nelikhaya labo bakuthola njani? 0636695332 inamba yami. Nakuma social media ke onke uyangithola andacela Ndube. Sokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi sibonisane futhi sikazi ukuthi sizogxeka, sizolalela nje ukuthi amasayidi ame kanjani, mhlawumbe isiphi isixazululo esingafika naso sisebenzise, sisebenze sonke sikwazi ukuthi siqinise imindeni, sakhe imindeni. No, mina ke sibongile sitawubamba ke ngalokutayo. Yebo kamnumzane ube ne weekend right baba. Ayiqala isizini yebhola manje. Okay, thank you. Big Town Breakfast go 104.1 the pumping beat of gas ngicela neDube uhlala silethela ke i motivation lemnanzi ke ngelithando once a month khona la hlelweni.